英文有個 expression 叫做 manifesting，即係如果你有個 goal 啦，個 ambition 啦，你好希望 become a reality， 咁你 manifest， 你 focus， 成日諗住 imagine 呢個 reality， 成日講出嚟呢個 reality， 咁佢會 become 呢個 reality。我肯定中文都有個 expression 咁個上下，因為我哋乜都已經諗咗，係咪 ？Confucius 已經乜都已經諗咗，成幾千年 before any 鬼佬諗 anything 的中國人已經諗咗，係咪？嗱 ，back to manifesting， 我得5歲咗，已經 manifest 我個 reality， 我個 future reality。啲 auntie 每次問我：你大個高級想做乜嘢啊？我次次答翻佢哋：我想做屎忽鬼。哎呀，笑到佢哋死！因為屎忽鬼呢個 expression 70、80年好興啊，不過我諗而家冇乜人講，因為好 inappropriate。個 meaning 你知唔知啊？屎忽鬼即係廣東話 equivalent of butt fucker， 即係基佬。不過我5歲點識呢啲嘢啊？我淨係聽見我個大哥話 John Travolta 係屎忽鬼。咁我5歲嗰陣時 John Travolta 係我個 hero 啊嘛 ，Saturday Night Fever 啊嘛。嗰陣時 number one movie Saturday Night Fever， 咚咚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 咚。You can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man。所以 John Travolta 係個男仔個 role model 嗰陣時。咁如果佢係屎忽鬼，我都想做屎忽鬼。咁我次次講我想做屎忽鬼，all the uncle auntie 笑到佢死 ，except 我有一個 auntie 好 religious。好心你唔好教壞你個仔啊！咁後生。不過 too late， damage already done。你睇下我而家屎忽鬼。